Baru saya nak rest, baring sekejap. Okey. Tiba-tiba datang semua tetangga dia, jiran-jiran tetangga dia datang semua. Apalah dia orang cakap, ada saya nak ke rumah dululah, saya nak tengok orang Malaysia. Aduh, kata saya padahal sama je, saya tak tengok ada perubahan beza muka atau macam mana pun. Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, pada kali ini kita akan teruskan lagi bakal video reaction, dan ini merupakan salah satu perkara utama untuk kita sama-sama memberikan satu kebaikan dan juga kita belajar. Ya, kita belajar perkara-perkara di sisi kebaikan supaya kita jadikan sebagai diri kita nih yang akan dapat memberikan manfaat kepada mereka yang berada di luar sana guys, insyaallah. Oke guys, dengan judulnya pengalaman pertama kali ke Indonesia, first time experience to Indonesia. Wow, pengalaman pertama kali guys, orang Malaysia pertama kali. Oke, dan ini merupakan daripada channel yaitu Keluarga Bahagia Malindo. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel ini guys. Jadi guys, seperti apakah kandungan cerita pengalaman orang Malaysia datang ke Indonesia tanpa membasa-basi? Yuk kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini guys. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 3, 2 dan 1 guys. Keluarga Bahagia Malindo. Oke, subscribe guys. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga Bahagia Malindo. Oke, hari ini saya nak share pengalaman saya sewaktu berada di Indonesia. Jadi kalau nak tahu, stay tune to video saya, oke? Oke, alright. Oke, waktu saya pergi ke Indonesia, pertama-tama saya pakai jalan batas, saya itu di Entekong, jalan biasa lah ya, perbatasan Indonesia dan Malaysia ya, bahagian Sarawak. Entekong saya pakai jalan sana, saya dari tempat saya ni saya pakai bas. Jadi pakai bas sampai sana, lepas tu jadi pengecekan kita punya pasport. Jadi diorang tak banyak tanya lah, okey lah. Migration Indonesia ni memang bagus sangat lah. Diorang tak banyak tanya, diorang cuma tanya kita punya pasport dan tengok kita punya pasport hidup tak apa semua. Okey, saya bagi saya punya pasport apa semua. Alhamdulillah, habis diorang scan kita punya mata, sidik jari, semua apa, alhamdulillah lepas terus. Cuma dia orang tanya kita nak pergi mana, jadi kita terus terang lah. Kita cakap kita nak pergi hari raya tempat kawan, kita nak coba main tempat kawan, silaturahmi. Lepas tu saya lepas di perbatasan Indonesia. Tapi yang paling saya lama mungkin ada 3 jam. Saya di perbatasan Malaysia, saya sangat lama di situ. 3 jam diorang tahan saya. Sebab diorang waktu itu, diorang katanya diorang takut saya pergi tempat yang saya tak kenal. Diorang takut ada apa-apa yang terjadi. Jadi diorang tahan saya sampai 3 jam. Tapi apabila diorang cakap kalau saya call saya punya orang tua, mak saya, baru diorang kasih lepas saya boleh pergi. Jadi waktu saya terus telefon saya punya mak. Jadi mak saya lah yang cakap dengan immigration tu lah, cakap anak saya dah izin dengan saya pergi, jadi boleh anak saya boleh pergi dengan kawan dia. Mak saya cakap macam tu. Baru diorang lepaskan saya pergi, baru saya dapat masuk terus ke dalam Indonesia dengan aman damai. Tapi waktu saya dekat sana, ya Allah, yang saya tak tahan tu, yang bikin saya mabuk. Saya pergi sana, saya tengok bas dia penuh habis, penuh. Sekali dah penuh tu kan, dah penuh, lepas tu tengok dekat atas dia pun penuh semua. Wah, ni kalau dekat Malaysia, kalau sampai ada orang dekat atas ni memang dah kena saman ni. Tapi kalau dekat sana lain ya, boleh. Lepas tu sekali macam tu, ujung-ujung saya cakap dengan kawan saya, tak payahlah kita pakai bas, kita pakai van je lah. Jadi kami pakai van, charter lah ya, charter dari tempat kawan saya. Dari Entekong waktu itu kita charter lebih kurang ada 300,000 sampai ke rumah dia. Baru kita sampai ke rumah dan kita tak singgah ke mana-mana. Terus sebab kita dah charter dah kan. Jadi kalau masalah tukaran duit waktu itu memang sangat tak susah. Waktu itu saya datang sana tukar duit, macam diorang tanya nak tukar duit tak, jadi kita tak payah nak cari kedai nak tukar duit. Orang yang akan datang ke kita, diorang akan tanya tukar duit, tukar duit, tukar duit, tak tukar duit.
Kadang-kadang sampai paksa, sampai kita kadang jadi takut jadinya. Macam mana macam tu ya. Jadi ujung-ujung saya tak tukar lah, saya takut. Saya memang takut. Namanya kita masih orang baru kan, kita takut. Apalagi kita bukan dengan orang tua kita, kita cuma dengan kawan kita sahaja. Jadi kawan kita cuma cakap, tak apalah nak, kau abaikan saja. Kalau kau tak nak tukar, kau biarkan saja. Yelah, lepas tu saya biarkannya lah. Jadi apabila kami dah selesai si kad semua, jadi dari Entekong tu kami orang sampai ke rumah dia dari jam 7, lebih kurang macam jam 9 pagi. Lepas tu sampai rumah dia jam 7 malam. Bayangkan betapa jauhnya perjalanan nak sampai ke rumah dia. Kalau tak salah saya, kawasan itu kawasan sangat dalam sekali di ujung sebelah Kalimantan, iaitu Sambas macam tu kan. Oke guys, dia menceritakan pengalaman datang ke perbatasan Indonesia guys, yaitu di Kalimantan ya, dengan hanya menggunakan pengangkutan mobil sahaja. Dan dia menceritakan juga rasa macam ternampak satu bas ya, dengan ada orang berada di atas bas. Lepas tu dia menceritakan juga dia ditahan selama 3 jam di imigrasi dan takutlah ya bahawa mungkin nanti pergi ke tempat-tempat lain yang tidak rasa selamat, dan sampai 3 jam tu, selepas tu dilepaskan sebab ada kepercayaan ya daripada keluarga ya. Dan selepas itu juga dia mengatakan juga pertukaran duit itu sangat-sangat gampang apabila berada di Kalimantan, pertukaran duit. Jadi itu membuatkan dia sangat-sangat detail ataupun sangat-sangat menceritakan bahawa pertama kali datang ke Indonesia dengan hanya menggunakan pengangkutan ataupun mobil saja. Wow, mantap guys, luar biasa dia punya jalan cerita ya. Ibaratnya orang kata perjuangan untuk datang ke Indonesia guys. Saya pergi sana memang jauh, sampai saya dah mabuk dah dalam bas sampai tu. Mabuk, dalam bas, dalam van kalau orang sini ya. Dalam van tu sampai dah mabuk. Apabila saya dah sampai dekat sana lagi, saya ingat saya balik, saya nak tidur. Sekali saya sampai sana, saya tak boleh tidur. Baru saya nak rest, baring sekejap. Tiba-tiba datang semua tetangga dia, jiran-jiran tetangga dia datang semua. Apalah dia orang cakap, ada, saya nak ke rumah dulu lah, saya nak tengok orang Malaysia. Aduh, daripada sama je, saya tak tengok ada perubahan beza muka atau macam mana pun. Orang Malaysia dengan orang Indonesia sama je. Jadi sekali pergi sana saya tak dapat rehat. Lepas tu dia orang semua serbu ke rumah kawan saya tu. Dia orang cakap, saya nak tengok orang Malaysia dulu, saya nak tengok orang Malaysia dulu. Aduh, kata saya dah lah lelah sangat. Jadi nak tak nak saya layan je lah dia orang tu. Sama dengan makcik-makcik apa semua. Tapi alhamdulillah dia orang semuanya ramah, saya suka sangat warga-warga sana tu. Perkataan ramah tu guys, itu yang membuatkan ramai orang apabila datang ke Indonesia pertama kali melihat yaitu sikap ramah orang Indonesia. Jadi itu yang membuatkan ramai orang jatuh cinta dengan Indonesia guys. Itu pasti guys, saya percaya itu, saya percaya. Semuanya ramah, pengertian, baik, betul semuanya lah. Saya sangat suka sangat pergi sana. Kalau di Kalimantan waktu tu saya pergi ke sana, sana memang banyak sangat tempat wisata, sangat best lah. Sampai kadang-kadang kita tak tahu besok nak pergi mana sebab banyak sangat tempat nak kita jalan-jalan. Apalagi kalau kita banyak kawan orang sana kan, terlalu banyak. Nanti kita telefon, kita cakap saya nak ke tempat kamu, tengok tempat-tempat dia orang semua pendalaman apa. Tapi best sangat. Setiap walaupun pendalaman tapi dia orang ada gunung, ada terjun apa semua. Memang best sangat-sangat. Sampaikan macam kita yang tak pernah naik gunung apa, pergi sana naik gunung apa, merasakan semuanya memang best lah. Apabila saya dah macam dah lelah, dah puas berjalan dah di Kalimantan sana, jalan Karaton, Sambas, jalan di Singkawang, semua saya jalan-jalan. Apabila saya dah rasa lelah sangat, bukan tempat tak ada nak jalan, tapi saya dah tak mampu sangat nak berjalan lagi dah. Sebab saya memang orangnya tak banyak berjalan. Jadi saya hujung-hujungnya apabila dah dekat-dekat waktu nak balik, saya memilih untuk berehat sahaja. Sebab saya tahu perjalanan untuk balik ke Malaysia nanti sangatlah panjang. Jadi saya memilih waktu untuk rehat. Tapi apabila saya rehat dekat rumah, kawan saya jalan je, saya tinggal dengan nenek dekat rumah ya. Tapi nenek tu kalau setiap pagi dia pergi toreh getah, kalau setiap petang dia pergi tanam padi. Jadi waktu tu saya tengok dia pergi tanam padi, saya ikut dia. Saya cakap saya nak izin ikut, boleh tak? Nenek tu bagi, dia suruh
pakai topi, ya saya pakailah. Saya pergi sana, saya bawa payung. Sebab waktu itu kan musim panas, memang di Kalimantan musim panas dia. Kalau udah musim panas, habis semua dia punya tanah tuh, sampai dah pecah semua, sampai air dalam parit pun tak ada kalau udah musim panas di sana. Memang sangat teruk lah kalau udah musim kemarau ya. Lepas tu saya pergi, ikut nenek pergi tanam padi. Lepas tu saya tengok cara nenek tu tanam padi. Lepas tu saya ikut lah, tapi bezanya saya pakai payung. Saya pakai payung sambil tanam padi tu. Jadi nenek tu, aku tahu lah, tengok nenek tu tanya, kenapa kamu pakai payung? Katanya tanam padi di Malaysia macam tu kok. Saya cakap dia, sebenarnya kalau di Malaysia saya tak pernah tanam padi, saya tak pernah pergi kebun sama sekali, tak pernah. Saya cakap dia macam tu. Jadi dia terkejut lah, sebab di Malaysia ni lain. Saya cakap dia, kalau di Malaysia memang orang jarang pergi tanam padi, sebab di Malaysia alhamdulillah harga beras tu murah, terjangkau sangat. Jadi orang pergi tanam padi tu memang jarang. Jadi di Indonesia saya dapat merasakan nikmatnya menanam padi. Panas ternyata memang perlukan kekuatan yo. Jadi saya jempol lah kepada orang yang bekerja di sawah-sawah, di padi itu memang panasnya luar biasa. Dan semoga orang-orang yang kerja semua yang nanam padi apa tu, semoga semuanya semangat terus yo. Karena saya dah merasakan walaupun cuma sekejap, saya memang tak sanggup. Panasnya minta ampun, bikin sakit kepala. Jadi memang dah ngerasa indahnya juga, pahitnya juga, manisnya juga sewaktu kerja macam tu ya. Memang lumayan lelah dan lumayan kepala kalau kita kena panas terus. Okey, sebelum lanjut, korang seperti biasalah, jangan lupa pula, jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya, iaitu Keluarga Bahagia Malindo. Kerana subscribe tu gratis ya. Okey, jangan lupa subscribe tau, free je. Thank you, bye. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video daripada channel Keluarga Bahagia Malindo guys ya. Pengalaman pertama kali ke Indonesia. Dia menceritakan sangat-sangat banyak ya tentang pengalaman pahit, manis, dan juga itu adalah satu pertama kali dia melihat bagaimana suasana di Indonesia, di Kalimantan guys ya. Satu perkara yang hebat dan luar biasa, sebab apabila dia datang sahaja ke tempat saudara mereka di sana, langsung aja orang di sana mengambil perhatian, maksudnya mana orang Malaysia, macam tu. Jadi itu membuatkan dia rasa sedikit sebanyak, oh macam ni rupanya, maksudnya sambutan terhadap orang ya dari Indonesia tu kepada orang Malaysia tu sangat-sangat luar biasa. Itu yang membuatkan dia rasa sangat-sangat teruja lah bagaimana dia sampai ke tempat di Kalimantan, di Indonesia. Baginya sangat-sangat hebat sebab dia mempunyai satu perjalanan yang sangat panjang dari Malaysia pergi ke Kalimantan, dan begitu juga dengan dia jalan-jalan pergi ke tempat-tempat yang dengan oleh saudara maranya yang berada di sana, dan itu membuatkan dia rasa bahwa di tempat di sana tu pun mempunyai tempat-tempat wisata yang sangat-sangat banyak ya, dan juga sangat-sangat menarik. Dan begitu juga dengan nikmat dia apabila dia datang ke sawah menanam padi yang mengikut nenek, dan itu adalah satu pengalaman yang dia tidak akan lupa. Dan yang paling penting guys adalah mengenai tentang keramahan orang Indonesia. Jadi yang paling dia tidak dapat melupai adalah sikap orang Malaysia yang sangat-sangat lemah lembut, yang mengambil perhatian ya kepada orang yang berada daripada luar negara, dan itu dia membuatkan dia rasa bahwa inilah Indonesia yang bagi dia sangat-sangat sinonim dengan sikap yang begitu baik, sikap yang begitu lemah lembut, ramah, dan sangat-sangat tekun bekerja. Begitu lumayan guys ya apabila pertama kali datang ke Indonesia hanya untuk melawat sanak saudara, tetapi dia mempunyai satu kenangan yang tidak akan dilupai sampai bila-bila guys. Itu adalah satu info yang sangat-sangat menarik, bagaimana dia merasai perjalanan yang begitu sangat-sangat jauh dengan hanya menggunakan mobil saja guys. Wah, ternyata guys, dengan hanya menggunakan mobil pun boleh kita sampai ke Kalimantan, Indonesia guys. Sangat-sangat menarik. Oke guys, jadi apapun itu adalah satu kenyataan yang sangat-sangat baik untuk kita jadikan sebagai satu manfaat dan berguna kepada kita semua, bahwa orang Malaysia yang datang ke Indonesia membuat satu perkara yang menjadikan kenangan yang sangat-sangat baik untuk kepada kehidupannya. Dan mungkin ini adalah salah satu perkara, bukanlah pertama kali ataupun terakhir, dan pastinya akan tetap mengunjungi terutamanya di Kalimantan, Indonesia. Orang Malaysia datang di Indonesia pertama kali ya, begitu sangat-sangat rindu, sangat kangen kepada keramahan orang Indonesia guys. Oke guys, jadi semoga yang memberikan manfaat dan juga memberikan kita banyak informasi bagaimana pertama kali
datang ke Indonesia. Kurang dan lebih guys, daripada saya mohon maaf. InsyaAllah kita akan bisa ketemu lagi di video-video akan datang guys. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.